Nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu, mukongera mukaba n'umukuru w'inama nkuru inararibonye mu mugambi wacu CNDD-FDD, hariho utuntu tubiri canke dutatu ntogenda ntashikirije. Ubwa mbere ni ukugira ngo nyenicubahiro tumenyeshe icese ku izina ry'indongozi zahora zirongoye umugambwe yuko dushikanye ikivi ngaha mubona kigeze, tunezerewe cyane. Turanezerewe cyane kuko hari ibyagiye biravugwa, hari ibyagiye birandikwa, ariko aha imbere y'abagumyabanga bose twagira dutangaze icese yuko uno munsi dufise akanyamuneza ntangere. Ikigira kabiri, nyanicubahiro mukuru w'igihugu cacu, mukongera mukaba n'umukuru w'inama nkuru w'inararibonye, twagomba gushikiriza na karorero keza twagomba ko indongozi z'uno munsi zizotorwa n'izizokurikira bofatirako kuri riko na rino y'uno munsi. Iri bisikanya twerekanye mu kanyamuneza, dutwengatwenga, tunezerewe, bitubere icigwa uno munsi no muri kazoza, kugira ngo igihe cyose indongozi zizoba zirangije ikiringo bazoheze batunganye neza ikoraniro rizoba rikurikira ry'ababasubirira banezerewe. Twebwe tugitanguranye n'icubahiro, murabizi siko byagenze, twatanguye kurwanywa tukiri mu ikoraniro, birabandanya, ariko ntitwagomba kwifuriza abazodukurikira ko ibintu nk'ibyo byosubira. Jewe mu mwaka w'2012, tariki 31 z'ukwa gatatu, sinatahura igituma abantu habaye ingunza nyinshi mu ikoraniro. Sinabitahuye, nyir'icubahiro, nagiye kubitahura mu mwaka uheze, mu mwaka w'2015, niho namenye igituma nagwanijwe igihe nari ntowe, niho nagiye gutahura. Muribukanye n'icubahiro iryo jambo, sinogenda ntaribibukije, ntaribabwiye. Ngeza gutorwa naravuze nti: "Ndazi ko mwasengera ino koraniro, ni rero ko ari jewe ntowe, nagomba ndababwire ko Imana ibishyuye." Iryo jambo rero ndarisubiyemwo uno munsi, kuko n'iriya tariki nararivuze ntarinzi ibyo ariko birategurwa mu mwaka wa 2015. Icya nyuma nagomba guhereza ko ni ugusaba imbabazi. Uburongozi ntibworoshe kandi gushimisha bose nasanze bigoye. Mwarabyiboneye, nyir'icubahiro, ntaco mutakoreye Abarundi, mugabo hariho abatashimye. Nagomba rero utashoboye gushima, nagomba utashoboye gushima ibyo twakoze atubabarire, ni nk'uko natwe tubabariye uwo wese yadukomerekeje ku mutima muri ibi canke biriya. Imana ibahezagira.